Aqkaqzaq maernmr yawqghaq arnav nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Muiqshawr arnan yamq lafkhoer iqnan jirni, aqdui aqkaqzaq deuq khoertav laqkhaq caer-eu guiqlanq nuisar of guiqlanq Miqyaer-euq nuisar of jeq zanya gharduq aryamq yur-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq-anr ja sawr geuf kar-eu. Mirnae nanba pov aer ghae-euq Miqyaer mirkhanq-anr nae tafler nae lafnyir paw jawr-eu lafkhoer paw urler-eu deuq Miqyaer uvlanr-eu jeq laer aer-eu garkawv nae tafler nae, nyir pov jir tiqpov lafnyir paw jawr-eu lafkhoer paw jawr-eu ghaq jov ghae nga laer garkawv nae tafler nae, Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 14 nae 35-anr keuv ja sawr geuf kar-eu. Garkawv-eu gar haw ghae ngae, tsawrhaq tiq ghaq garma dov-ir laer laeqhmq-aq laer aer-eu mae. Garma dov-ir laer laeqhmq ngae, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr kur nae tiq ghaq-anr bae pyur 5000 bifnaeq, tiq ghaq-anr bae 2000 bifnaeq nae tiq ghaq-anr bae 1000, aqyawfmaf har ghaenya-eu aermawf nar aqyawfmaf har bym lof-aer bifnaeq maeq laer aer-eu mae. Teugar bae aqyawf bifnaeq shaw-euq nar, nawmaf mr-eu de, nawmaf povjeuq laf-aer-eu de laer aertaq-euq maqjav ya. Tawvlawr khawf ni 5000 ya-euq ghaq ir nae aqjeq mr-ir nga laer aer-eu nar, jeuqgaf gaf-aer laer aer-eu mae. Jeuqgaf gaf-ir nae aqyawf 5000 gaf jeuq laf-euq mae. 5000 gaf jeuq nar aqyawf gharduq tiq muir muir-ir nga nae, nar 2000 ya ghaq jir 2000, jeuqgaf gaf-ir nae 2000 gaf jeuq-ir nae aqyawf jir 400 ya nga nae, nar 1000 ya ghaq nga laer mar-ir biftaq-euq mirnae aqyawf-anr bae aqyawf yawsanr nae biftaq-euq mirnae aqjeq janr nga aernar, duqpanq taq-aer laer aer-eu mae. Garkawv teugar haw ghae ngae lawr, tiqhaeq ghae nar yawsanr ghaq ghoflar-euq mae. Yawsanr ghaq ghoflar nae aqyawfmaf-anr kur nae narhaq haw ngae, 5000 ya ghaq nga laer mar-ir, ngar 5000 gaf jeuq ma laer aqyawf yawsanr bae aernaeq-euq mae. Nar 2000 ya ghaq jir 2000 laer aqyawf yawsanr nae bif 2000 laer aqyawf nav gaf jeuq 2000 laer bifnaeq-euq mae. Nar teungae yawsanr ghaq aqyawf nyaf-anr bae jeq aer-eu nga laer aer-eu nar, yawsanr ghaq aer-eu, yawmuiq ngar sarjax zif-eu zaqkhav, yawmuiq ghaq-or, sarjax zif-eu lafkhoer nawr gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Sarjax yawnyir bae, gar yawnyir bae sarjax zif-ir nae mr-euq mirnae, nawr laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu nga. Gar yawnyir-anr bae nawr sarjax zif-ir nae mr-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma laer tawvlawr aernaeq gar yamawr-eu ma. Nar 1000 ya-euq ghaq nga laer mar-ir jeq mr nga laer aer-eu nar-aq, aqyawf-aq duqpanq taq laer aer-eu mirnae aqyawf-anr kur nae narhaq ngae, aqyawf yawsanr bae jeq aernaeq nga laer aer-eu nar, nawr-aq zawr yaf-eu tiq ghaq mae laer ngar siqnya ma laer aernaeq-euq mae. Nawr-aq yawqha maqsaeq-eu gar yawqha yaeq hawr, yawqha tserbaw maqbaw-eu gar yawqha tawv pi mae laer ngar siqnya-eu mirnae, ngar guv mirnae, pyur khoer duqpanq taq-ir ma laer aqyawf tawvlawr aernaeq-euq mae. Nar yawsanr ghaq yawr aernaeq-eu, zawr doer-eu, zawr khaiq-eu zawr doer-eu zaqkhav-or laer aernaeq mae. Zawr khaiq-eu zawr doer-eu zaqkhav-or laer aernaeq-eu mae. Nawr-aq ngar yawqha maqsaeq gar yawqha yaeq hawr, yawqha tserbaw maqbaw gar yawqha tawv pi mae laer nawr siqnya-eu ngeur nar, nawq-euq pyur teu yur nae nawr aqjeq mirnae pyur bifpar-eu deuq-anr bae aqjeq maqbif le laer aer-eu mae. Pyur bifpar-eu ghaq-anr bae aqjeq maqbif naeq le laer, pyur bifpar-eu ghaq-anr bae bifnaeq-ir nar aqjeq ya nga lawr. Pyur yawqha-euq pyur maqsmq taf lawr. Bala tiqsiq-anr 10 baf nar 10 baf, 5 baf nar 5 baf laer uqdzaeq parya nga lawr. Teumirnae yawqha pyur maqsmq taf-aer uqdzaeq parya-eu mirnae, yawqha maqmr nya-euq nar, yawqha khoerdeuq bae aqjeq maqbif naeq le laer aer-eu mae. Yawqgar aqjeq maqyur taq-ir le laer aer-eu mae. Aermawf nar yawqha ghaenya-eu lof-aer bimr taq-euq laer tawvlawr mawrlar-eu mae. Yawqha ghaenya-eu lof-aer yamr nga laer mawrlar-eu mae. Nar garkawv teu-anr hawlef ngae, aqyawf-anr bae jav-eu 1000 khoer, 1000 khoer yur nae pyur tiq muir jav ghaq-anr bae bifnaeq-awq laer aer-eu mae. Yanya-eu deuq-aq parya, parbi lanq ma jeq aqyawf. Nar maqyanya-eu deuq-aq aqyawf jawrgar jav-eu dawqtawv yurdov khof jir laer tawvlawr aer-eu mae. Nar aqyawf-anr bae kur nae sheuqteuf teuf-eu jawrduq jeq, yawzanr jawrduq jeq, nar ngoer-eu jawrduq jeq, lafnyir paw gheudov ghae laer aer-aq, teugar bae lafnyir paw gheudov ghae laer tawvlawr bofanr taq-euq mae. Teumirnae lafkhoer paw anr-eu deuq aqjox ghae nga laer aer-eu nar, uqshoe 5000 bae 5000 jeuq deuq, 2000 bae 2000 pov ya-eu deuq, haeq tawvlawr ghae-eu deuq nga laer mar-ir, lafkhoer paw anr-eu deuq ngeur mae. Aqjeq mirnae nar sarjax zif-eu laer aertaq-euq mirnae, nar tawvlawr ghae aqjox mr laf-anr nae laer aer-eu nar garkawv teu-anr hawlef ngae, 5000 ya-eu deuq hawr 2000 ya-eu deuq-aq, nawmaf mr-awq laer maqaer khawf nae aqyawfmaf mr-ir aer khoer aqjeq aermawf nga laer aer nar, kakhof jeq ya shaw-euq nar, daeflar-eu mirnae yawdaef ya shaw-euq mirnae, mr-awq laer maqhaer khawf nae, aqcawq-anr mawr nar jamaeq mawf, aernaeq mawf, maeqnaeq mawf-a laer, aqyawf-anr jir bisiqnya mawf, aqyawf-anr jir kakhof jeq biya mawf, aqyawf-anr jir aqdui ghae nae mqtav tiqkawv lar bi davler mawf-a laer. Teumirnae tawvlawr ghae mrnya-euq nar, aqyawf janr nae hageuf nar-aq, teubeu arsiq siqle nga lawr. Tawvlawr khawf ni aqyawf janr maqjanr khawf ni ngir, hageuf maqhageuf-awq ni ngir, aqdui ha aernae hageuf nar beu, aqyawf gharduq muiq nga nae. Nar aqdui ha gharduq-aq aernaeq shaw nar-aq, aqyawf hageuf maqhageuf-awq ni aqdui ha gharduq-aq jirdzeuq pyeuf mae. Aqmeq. Tawr khawf ni nuima keuv nae mr khoer hmq luf nga. Teumirnae aqdui ha mr heu dawqtawvluf-aq bi yamawf-eu mirnae mr-euq mirnae, nuima keuv lafkhoer mr-euq mirnae, teu-aq Miqyaer aqdui ha-anr bif-eu lafsawq bif lof-aer arsiq siqle-eu khoerjir aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae laeqhmq taq-eu lafkhoer aqduimaf yamr yashar-eu jeq teu-aq, kakhof jeq-aq yawdaef mirnae maqaer maqjawr coer nya-eu mirnae, duqpanq taq-euq laer aer-eu nar-aq yawdaef maqpar ngeur-euq beu yawf lawr. Duqpanq taq-euq mirnae yawshir laer sawr-eu beu. Nar teumirnae garkawv teugar hawlef ngae, aqyawf-anr jav khoer aqjeq aer-eu nga. Ngar-aq yawqha maqsaeq-eu gar yawqha yaeq hawr, yawqha caerbaw maqbaw-eu gar yawqha tawv pi mae laer aer-eu khoer aqjeq aermawf nga laer aer-eu nar, arhuba Irsaqleqlav tsawrjeuq taef Miqyaer-aq bosav-euq beu lawr. Miqyaer gaq-eu beu, Irsaqleqlav tsawrjeuq yawgaq-eu beu. Tawrkhawf ni Irsaqleqlav tsawrjeuq-aq aqjeq ghae nga aernar, nuima ghanr-eu lafkhoer lawr, kawqlanr ghanr-eu lafkhoer, uqduq ghanr-eu lafkhoer aqyawfmaf tawvlawr ghae-eu mirnae, aqcawq tsawrjeuq geuq nga laer ma hawmawr hawmawr-aer, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu, Aqda Miqyaer-anr dawqkawq narhaq-eu haeq tawvlawr ghae-eu caev-anr laf jir nga aqcawq tsawrjeuq lawr. Teumirnae Miqyaer-aq, ngar maqsaeq-eu gar ngar yaeq-eu, ngar caerbaw maqbaw-eu gar ngar tawv pi-eu laer aer-eu teu-aq haeq heugar aermawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heugar aqduimaf lafkhoer aqduimaf jir anr-ir laf, aqkaq tsawrjeuq jir anr, larhuq tsawrjeuq jir anr, biqcmq tsawrjeuq jir anr, ma tsawrjeuq jir anr lawr, taiq tsawrjeuq jir anr, laqbui tsawrjeuq jir anr, haeq tawvlawr ghae nar heu dawqtawvluf-aq, aqyawf nae maqsaeq gar aqyawf yaeq-eu jeq laer teugar aermawf-eu jeq pyeuf mae. Nar-aq, nawr yawqha maqmr nya-eu jeq ma-iq, nawr aqjeq mirnae pyur bif par ghaq-anr bae bifnaeq nae maqbi mr le, aqyawf-anr bae aqjeq maqbif taq-ir le laer aer-eu teu aqjeq aermawf nga laer aer-eu nar, kakhof jeq yama laer aqduimaf tiqdeuq nar lawr laf maqdan ni, tiqpawf aryamq maqbif nya ni, Miqyaer gharduq aryamq maqbif nya ni, uqduq tanqnymr le aryamq khawf ni maqbif nya ni, mrmyawq myaq-eu lawr, mrmyawq-anr bae yawqha-euq maeqshi baftaq-anr nae mr-eu, pyurshuir-anr caw tae-eu, pyurshuir bae uqduq duq nae uqduq taq-anr nae pyurshuir baeqnan caw tae-eu, mirnae tiqpawf aryamq maqbif nya, Miqyaer lafkhoer lawr. Aermawf-eu ghaq pyur par naeq-eu ghaq laer aer-eu nar, jeq aer nga laer aer-eu nar-aq, aqduimaf kakhof jeq ya shaw ma laer aer-eu nar-aq, Jarlif gui-awq. Jarlif gui nar khoer maqpar lanqlar lor. Khoer lanqlar-eu ghaq aqsurghaq la, aqsurghaq bif la. Jarlif gui nae aqduimaf lanqlar-eu heu aqduimaf-anr bif ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae Jarlif gui aryamq jir maqjav ni, Miqyaer dawqkawq narhaq-eu aryamq jir maqjav nae, aqcawq aerlar gar Miqyaer dawqkawq-anr aryamq bif nae, damqsiq nae aryamq damqsiq nae bif, narhaq-eu naeq-eu aryamq jir maqjav nae, teunav ni gar mr mr jawr-eu banqgha-eu suqsaq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Mirtsaq khoertav lawr, teu jir tiq hmq aermawf. Nar yawqha siqsaq jir paw jir nae tafler nae maqghof lar ni lawr, Miqyaer nae kaq-ir taq-anr nae, daefpanq taq-anr nae jawr-eu deuq jir aer mae. Teu jir tiq her yadeuq mae aer mae. Nar tiqdeuq nga laer mar-aer jeq nga aernar, aqdirma yawdoer doer-a khoerdeuq-aq, aqdirma maqir nanr maqlar nanr, guiqlanq sharnymr-aq maqsiq nya nae, yawtawv lawr daefpanq taq-anr nae jawr-eu deuq jir jawr mae. Aermawf nar Miqyaer navmaqtser yawqjeq yawq-anr gaq-ir taq-euq deuq, Miqyaer navmaqtser yawqjeq yawq-anr nav aryamq bif nya-eu deuq, yawtawv lawr ghae deuq bae tiq her yadeuq laer aer-eu mae. Yeqsur Miqyaer-anr kakhof ghaq laer yataq-euq gar nae, yawqha maqmr maqshar nar nuijan khoer-aq yawshir-a laer aer laf. Tawrkhawf nae aqyawf-aq aqjeq nga siqbuir lanma nae aqbuq-ir laf. Yawqha-euq kakhof ghaq mae laer jan-anr nae hageuf taq-euq ngeur-eu nar, siqbuir lanma nae buq-ir arkanq ya-anr nae lafnyir paw yajawr-eu laer tawvlawr aer laf. Lafnyir paw khoer aqjeq beu nga-anr nae laer haw nar, lafkhoer paw urler-eu deuq nga laer mar uqshoe ngaq her bae ngaq her ya-euq deuq, haeq teudeuq nyiq her bae nyiq her gaf dzaeq deuq. Aermawf nar uqshoe aer ma lawr laf, Miqyaer dawqkawq ja-ir nae aqyawf hageuf maqhageuf-awq nae ngae, aqduimaf nuima keuv nae aernaeq-ir nar, aqduimaf maqjeq aerlar khawf nae ngae khoer-aq tiqjeq aer maqloq yar. Tawvlawr khawf nae aqduimaf-euq lafsawq khoer-aq mq tav jav-eu mae. Aqmeq. Heuzir maqkaq, aqkar zir maqkaq, nuisar of jeq keuv-eu mae. Aqmeq. Teumirnae tiq her ya ghaq nga laer mar aqyawf-anr bae nyaef-ir nae aqjeq jawrduq laer, yawzanr jawrduq, sheuqteuf teuf-eu jawrduq, ngoer-eu jawrduq laer aer nga. Aqjox durler nga laer aer-eu nar, aqduimaf uqcif cifle nar, mq heu uqcif le shaw-euq nar, uqcif paw irkanr lafkhoer jawr-eu deuq aqjeq nga miqdzaq dov bya nae jawr-eu beu. Nar lafnyir paw hawghae ngae yawzanr mirnae, lafkhoer paw nae lafnyir paw hawghae nar, lafnyir paw aqsur ghaq can nga laer-awq maqmawr nya. Tawrni lafnyir paw jawr-eu deuq lafkhoer paw haw-anr laf ngae, aqduimaf mawrlar-eu beu. Armyav ghaq jawr nga laer, aqjeq mrluf nga laer, aqsur ghaq nga laer hawmawr nya-eu beu. Tawvlawr durni, Jarlif lafkhoer panmaeq sanqbof lafkhoer aqjeq aer nga laer nar, nymrjav mq hawr mir heu byovkhav-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif dovle mae aer laf. Khoergawr bae mq hawr mir yawshuif pyeuflar mae laer, mq hawr mir yawshuif lafkhoer Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer-aq aqjeq nga laer aer nar, khoergawr bae nanrma maqloq, bala maqloq, aqguir yawbya maqloq, tiqjeq yawbya maqloq-a. Khoergawr bae aqjeq nga laer aer-eu nar-aq, Aqda Miqyaer-euq baoq hawr nae Zaqmar Yeqsur-euq baoq-aq, mirkhanq nymr-anr bae byataq shaw-euq mae laer aer mae. Teumirnae byataq shaw-euq mirnae, khoergawr lafkhoer bya-eu mirnae lafnyir paw bi gheudov taq-euq deuq-aq, tiqkher taer ya-eu deuq lawr, yawdoer deuq-aq, aqjeq ya nga nar, khoergawr lafnyir paw jawr nae lafkhoer paw yawbya-anr bae laqkhaq caer caer jawr-eu deuq, Miqyaer jaceuq jaceuq jawr-eu deuq mawrnya-eu mirnae, or, ngar arhuba mrnmr ghaq nya laer sheuqteuv teuv lar nga heu ngae, myavpir ngoer ngoer, myavbir caev caev ngoer ngoer, nar ngae hawr sheuqteuv teuv teuv-aer noeqpov lar khawf ni aryamq maqpar jav. Teumirnae lafkhoer paw jawr-eu deuq nga laer mar-aer, Miqyaer jaceuq jaceuq jawr nae laqkhaq tiq caer jawr nae, lafnyir paw hawdov ghae khawf ni yawzanr mirnae maqmawr nya. Aqsur ghaq jawr nga laer, armyav ghaq jawr nga laer ghawq maqsiq nya. Teumirnae aqduimaf-euq aryamq jav ngae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caw caer-awq. Teu-aq, aqduimaf caw caer ma laer aer-eu laqkhaq Miqyaer aryamq bifnaeq ma, damq siq ma laer aer-eu heu-aq, ngaq her nyiq her tiq her laer aer-eu teu-aq, aqjeq aermawf nga. Yawqha kharnya-eu lof-aer mr-awq laer, aqduimaf bafbaf coer-eu deuq Miqyaer aqduimaf-anr maqbi baf-a, maqbi pi-a. Teumirnae aqyawf ha bae yawkhanq maqngeur-a, yawpyar mae laer aqyawf aertaq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha khar ghaenya gar nae, nuima yawmuiq taq-anr nae, nuima yawdawr taq-anr nae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Miqyaer gar lafkhoer saqlaq maqpyeuf nya khawf nae, saqlaq-anr caw daeq caw tov nya-eu ghaq pyeuf-awq. Saqlaq-anr caw daeq caw tov nya-eu maqkeuv nae, Miqyaer lafkhoer nae nuima dawr-eu lafkhoer nae, tiq ghaq nae tiq ghaq yawdoer maqaer ni, tiq ghaq nae tiq ghaq yawflav ni ghae maqdaeq ni maqngaeq ni, tiq ghaq nae tiq ghaq noeqpaer-eu jeq maqaer ni, nuigaq taq-awq, nuimuiq taq-awq. Haeqtawvlawr nar-aq, heu dawqtawvluf-aq, aqduimaf laeqhmq yur gharduq lawr, nyiq pov tiqpov kakhof jeq ya shaw nar, nyiq pov tiqpov daefpar shaw nar, mq khoertav mirkhanq lafkhoer Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrle gharduq pyeuf-eu mae laer, ghoergaq lafkhoer aqduimaf aqkaqzaq khoertav jir ni laqkhaq caer guiqlanq dawq bi gaq mawf mya laer, bi ya mawf mya laer, Jarlif lafkhoer aqjox aer nga laer aer-eu heu, jamawr nae jasawr nae jeq pyeuf ma. Teumirnae yagaq-euq nar yawqghaq nav-eu lafnyir paw jawr-eu deuq taef maqpyeuf nae, teu-aq, siqbur lanma nae buq-ir nga laer-aq, lawr, sheuqteuv teuv jawrduq laer aer nar ardzaer doer-eu beu, yawqnan ngoer ngoer yajawr-eu laer aer nar ardzaer doer-eu beu. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, Miqyaer Jarlif gui-awq, damqnaeq-awq, lawr, caw daeq caw tov mr-awq. Miqyaer gar lafkhoer nae, teu-aq, Miqyaer gharduq mr maqngeur ya, aqdui gharduq mr taef ma, aqdui gharduq pyeuflar-eu taef mae ni shawr pae. Teumirnae yagaq yawqghaq nav khoertav, Yawsanr Miqyaer panmaeq lafkhoer, Aqda Yeqsur-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq muiq-eu shawr-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-euq ghoergaq jeq aqdui yawqghaq nav khoertav keuv nya gharduq, tiqkawv lof-aer aryamq bif nae jasawr-eu deuq yawqghaq nav yagaq deuq khoertav guiqlanq keuvluf-ur. Aqmeq.